une larme de Dante. Non loin de Notre-Dame, un soir du Moyen-Âge, deux voyageurs, vêtus d'un costume étranger, demandaient, pour la nuit, qu'on les pût héberger. L'un jeune, l'autre vieux, las d'un rude voyage. L'hôtelier leur jeta son méfiant coup d'œil. Cet étrange vieillard, qui donc pouvait-il être? Il portait bien l'épée, avait l'habit d'un prêtre, et de la tête aux pieds racontait un grand deuil. Sa robe, qui tombait comme un long scapulaire, son froid visage pâle et son chaperon noir, dès la bord glaçait l'âme. On se figurait voir un moine ayant levé sa dalle tumulaire. En homme réfléchi, néanmoins, l'hôtelier, qui n'avait de longtemps logé de pareils hôtes, détacha du trousseau la clé des chambres hautes, et devant eux monta par un sombre escalier. Il demanda, suivant sa coutume prudente, qu'il payait le nom de ces deux voyageurs, qui montaient sans mot dire et semblaient tous songeurs. Ils étaient florentins, le vieux se nommait Dante. La chambre où l'on entra datait d'un siècle au moins. Le plancher sans tapis, les murs sans boiserie, exhalaient une odeur de vieille hôtellerie. L'araignée y tramait sa toile à tous les coins. Dans ces temps de misère et de guerre civile, entre ces quatre murs délabrés, froids et nus, peut-être avaient dormi des lustres inconnus, qui s'en allaient alors tristement par les villes. Le vieillard et l'enfant, tous deux endoloris, mais avares du jour qui semblait disparaître, dans la brume d'hiver ouvrirent la fenêtre. Dante courbé plongea son regard dans Paris. Il promena d'abord sa vue indifférente sur les gens effarés qui fourmillaient en bas, clercs, marchands, écoliers. Il ne reconnut pas un seul habit toscan dans cette foule errante. Puis, entre des palais et des maisons de bois, il aperçut un fleuve au cours mélancolique, et, dominant loin la cité catholique, une forêt de tours, de clochers et de croix. Il chercha le soleil, sa lumière amortie. Pour le poète en deuil, n'eut pas un rayon d'or. Le globe descendait ainsi qu'un astre mort, froid comme un clair de lune et blanc comme une hostie. Un timbre sourd frappa l'heure où le jour s'éteint, comme pour assombrir ses mornes rêveries. Ce n'était pas la voix des clairs-sonneries, dont la joie éclatait sous le ciel florentin. Là-bas, vers l'Orient, là-bas, à 300 lieues, les cloches, tressaillant dans leurs clochers à jour, envoyaient aux échos des cantiques d'amour, parmi l'encens des fleurs, dans les montagnes bleues. Là-bas, tout emporpré par les rougeurs du soir, l'Arnaud se déroulait dans un chaud paysage. Dante vit rayonner cette lointaine image, dans son cœur, comme au fond d'un funèbre miroir. Il joignit ses deux mains. Sur sa joue amaigrie, une larme roulait. Sa tête se pencha. L'enfant qui le suivait tout ému s'approcha, et, sa douce voix, parla de la patrie. Vous qui gardez au cœur la foi, la charité, maître, n'y laissez pas s'éteindre l'espérance. Un jour, croyez-moi, nous reverrons Florence, et, comme les jours saints, ce jour sera fêté. Les cloches de Fiesole et de Sainte-Marie vous chanteront encore d'éclatants laetae. Et voilà bien longtemps que vos yeux n'ont pleuré, mais la source des pleurs ne s'était pas tarie. Tais-toi, dit le vieux Dante. Il aurait trop d'orgueil, et noir, s'il me savait pleurant comme une femme. En rentrant son enfer de douleur dans son âme, il sécha brusquement sa larme dans son œil.